á útbreiddum koronaveiru faraldri hér á landi er að líkindum liðin hjá að mati sóttvarnalæknis og væntanlega verður hægt að slaka frekar á takmörkunum. Hann varar við utanlandsferðum nema fólk sé fullbólusett. Michel Ballarin, eigandi WOW-air, neitar að greiða 40 milljóna reikning þrátt fyrir héraðsdóm þar að lútandi. Engin merki er að félagið sé að hefja starfsemi eins og Ballarin boðaði. Fyrrverandi framkvæmdastjóri öldrunarheimila Akureyrar segir dapurlegt að bærinn skuli skila rekstri hjúkrunarheimila vegna þess að þau séu ekki arðsöm. Bæjarfulltrúar segja ekki réttlætanlegt að greiða með þjónustu sem ríkinu beri að sinna. Mikil óvissa ríkir í sænskum stjórnmálum eftir að þingið samþykkti vantraust á ríkisstjórninni í morgun. Mögulegt frumvarp leiguhúsnæði var ástendingarsteinninn. Helmingur íslenskra blað og fréttamanna hefur verið hótað eða ógnað í starfi og fjórðungur hefur lent í því að persónu upplýsingum þeirra hefur verið dreift. Þetta sýnir ný könnun. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir telur ekki lengur hætta á útbreiddum koronaveirufaraldri hér á landi þótt litlar hópsýkingar geti orðið. Hann sér fyrir sér að slakað verði enn frekar á takmörkunum í lok mánaðar. Frá því á föstudag hefur engin greinst með koronaveiruna innanlands og 15 manns er í einangrun með virkt smit. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir segir stöðuna hér á landi mjög góða. En fara þurfi gætilega samt sem áður því staðan sé sumstaðar ekki góð í öðrum löndum og víða fjölgar smitum með nýjum afbrigðum. Hið góða sé að bólusetningar virðast virka vel gegn nýju afbrigðunum. Núna sé helmingur landsmanna full bólusettur og 70% hefur fengið að minnstakosti eina sprautu. Þórólfur segir hjarðónæmi ekki eina tölu heldur þá ónæmi sé kemur í veg fyrir stóran faraldur og það sé vantalega komið hér. Já, ég myndi halda að svo væri en við getum náttúrulega ennþá fengið smit hjá fólk óbólusettum og kannski myndum aldrei fá held í útbreiddan faraldur eins og staðan er núna. Við getum fengið einhverja litlar hópsýkingar, sérstaklega hjá yngra fólki eins og er að sjást erlendis. Þórólfur segir ekki búið að taka endalega ákvörunum hvort bólusetja í úlinga á aldrinum 12 til 15 ára en verið er að byrja á að bólusetja fólk á þessum aldri með undirliggjandi sjúkdóma. Einnig verði þeim sem fengið hafa COVID-19 boðin bólusetning, enda virðist mótefnasvar eftir bólusetningu vera meira en eftir smit. Núverandi samkomutakmarkanir gilda út mánuðin og segist Þórólfur vera farin að skoða framhaldið og hann sjái fyrir sér tilslakanir. Já, ég geri það nú og hún sagði það nú líka í síðasta minnisblaði að það væri full ástæða til að ef allt gengi vel og mér sýnist allt ganga bara mjög vel og ég held að sé allar forsendur til þess að halda áfram á sömu braut. Hann segir erfitt að leggja mat á hvort fólk sé orðið kærulaust eða jafnvel of kærulaust, sem dæmi megi nefna að víða megi sjá á opinberum stöðum og verslunum að spritbrúsar séu tómir og ekki fyllt á. Þá segir hann mikilvægt að fólk sem ætlar til útlanda fari ekki nema það sé full bólusett. Einnig þurfi fólk að kynna sér vel aðstæður og kröfur sem gerðar séu á áfangastað, en þetta sé mjög mismunandi eftir löndum. Eftir því sem fréttastofa kemst næst er ekki hægt að nálgast allar þær upplýsingar á einum stað. En á þessari slóð á heimasíðu utanríkisráðuneytisins má finna ágæta samantekt. Í stað þess að tala með eldgosið á Reykjanesskaga geti staðið í nokkra mánuði verður að hugsa að stærri mynd því gosið gæti var á árum saman, segir eldfjallafræðingur. Haldi gosið áfram í áratugi, gæti hraunbreiðan náði við Grindavík og virkjununa í Svartsengi. Ekkert látir á eldgosinu á Reykjanesskaga og hefur það nú staðið í 3 mánuði. Ákveði hefur verið að reyna ekki að sporna gegn því að hraun renni yfir Suðurstrandaveg, en talið er að það geti gerst jafnvel innan hálfs mánaðar. Það sem að við þurfum kannski að byrja að hugsa núna er það að við erum ekki að tala kannski gos sem er einhverja mánuði, hugsanlega gos sem getur verið einhver ár. Og þá þurfum við að fara að hugsa alltaf stóru myndina, stærri mynd og kannski aðra innviði heldur en bara Suðurstrandaveg. Það er alveg gjum ef hrauni þeirra að leita í vesturátt. Þar eru bæði Grindavíkubær og svo jarðvarmavirkjunin í Svartsengi og vatnsból þar í kring. Starfsmenn HS Orku byrjuðu að skoða mögulega áhrif goss áður en það hófst. Þá voru teknar upp margar sviðsmyndir sem við tókum þátt í á samt almannavörnum og
öðrum yfirvöldum þar sem voru skoðaðar hvað gæti gerst. Við horfum bara á svona kannski sem myndi vera svona öfgakennsta myndin að ef þetta gos stendur í 50 ár þá erum við að búa til skjaldbreið. Og ef við förum að setja skjaldbreið þarna beint ofan á Faraldarfjallið og þá er nú auðvitað að draga radíusinn umhverfis og sjá hvað hraunið hugsanlega getur það ekki mikið svæði og það er ansi stórt svæði. Eitt af því sem við lögðum áherslu á í upphafi það var að prófa þessa varnargarða, setja upp þessa varnargarða, sjá hvernig þeir virka og hvort við getum veitt raunni þá hraunstreymi eitthvað annað ef að myndi fara að stefna í áttina. Og það er ágætis lærdómur sem við fengið af því. Norður af virkjuninni og þá fjærgígnum í Fagradalsfjalli eru vatnsból Suðurnesjamanna. Við höfum fylgst með bara gasmengun og annarri mengun sem gæti komið í vatnsbólin en ekki séð neitt ennþá. Michel Ballarin sem keypti þrótabú Váer neitar að greiða 40 milljón króna reikning sem héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í vetur hún ætti að greiða. Dómur á Íslandi hafi enga þýðingu í Bandaríkjunum. Ekkert ber á fjólubláum Váflugvélum. Þrátt fyrir yfirlýsingar Michel Ballarin í Kveiksviðtali fyrir á árinu. Well, we'll service out of Boston, Newark, Washington Dulles and Miami to Keflavik and back. So those flight plans first quarter of 21 would involve the east coast of the US to Keflavik and back. Í staðinn fjölgar fregnum af óvenjulegum viðskiptaháttum, til dæmis vegna bókunarkerfis sem Vá og Ballarin keyptu af íslensku hugbúnaði fyrirtæki en neituðu að greiða fyrir. Well, we hired a technology group to build out a ticketing system and paid a great deal of money for that and never got what we thought we would get. In fact, I don't have anything really that's been completed. Miðjan janúar féll dómur einmitt vegna þessa máls í héraðsdómi Reykjavíkur. Vá LLC, móðurfélag Vá á Íslandi, var dæmt til að greiða ríflega 40 milljónum króna reikning auk dráttarvaxta, enda gat lögmaður Vá ekki sýnt fram á neina galla á hugbúnaðinum. Ætti málinu þó ekki fara lokið. Og með því að áfrýja ekki máli þá auðvitað sætturðu við niðurstöðu héraðsdóms þannig að það kemur verulega óvart að félagi lýsi því yfir að það ætli ekki að virða niðurstöðu dómstóls sem það sjálft lagði þó til að yrði sá aðili sem myndi skera úr ágreining milli aðila ef hann kæmi upp. Ballarin vísar til þess að Bandaríkin viðurkenni ekki lögsögu dómstóla erlendis. En sá háttur þó hafður á víða í samræmi við svokallað Lugano-samkomulag sem Bandaríkin eiga ekki aðild að. Maður auðvitað efast pínulítið það hvort að það sé í eitthvað að sækja og það verður að koma í ljós bara eftir þessa leit en það vekur þó sérstaklega athygli að svona þetta viðhorf félag sem ætlar að stofna hérna og vera stórt á Íslandi og íslensku farþegamarkaði skuli sína það viðhorf að ef það bjátar eitthvað á að þá er bara sagt heyrðu þið verður bara að koma og sækja okkur til Bandaríkjanna því að við ætlum ekki að borga og fara eftir íslenskum lögum. Páll Ágúst Ólafsson lögmaður Vá er á Íslandi, vildi ekki veita viðtal þegar eftir því var leitað í dag. Sænska þingið samþykkti í morgun vantraust á ríkisstjórnina. Stefan Löfven er fyrsti forsætisráðherrann í sögu Svíþjóðar sem tapar atkvæðagreiðslu vantraust. Pólitískur titringur hefur skekið sænsk stjórnmál síðustu daga eftir að ljóst varð að ríkisstjórnin nýti ekki stuðnings meiri hluta þingsins. Svíþjóðardemokrátar lögðu vantrausttillöguna fram á fimmtudag. Endó valde við í Vänsterpartiet að sleppa fram Stefan Löfven som statsminister. Det var inte ett lätt beslut, men vi gjorde det. Det går inte att vara oresonlig i ett svårt parlamentariskt läge. Ástæða vantrausttillögunar er mál sem er enn á frumstigi og felur í sér að verðþaki og húsaleigu nýbyggðra íbúða verður aflétt. Slíkt myndi þýða að leigusalar gætu verðlagt íbúðir eftir eigin geðþótta. Svaret er ja. Omröstningen har utfallit med 181 ja, 109 nej, 51 avstår. Jag konstaterar att kammaren har bifallit yrkandet om misstroendeförklaring mot statsministern. Stefan Löfven hefur verið forsætisráðherra síðan árið 2014. Þetta er í fyrsta sinn í sögu Svíþjóðar sem vantraust á ríkisstjórn samþykkt. Efter dagens omröstning i riksdagen så befinner sig Sverige nu i ett svårt politiskt läge, ett mycket svårt sådant. Jag kan bara konstatera att den majoritet som nu har röstat emot regeringen
har själv inget alternativ. Så här är vi tillbaka i ett läge där vi måste se till att ta ansvar för Sverige så att Sverige går att styra. Och då måste det finnas en vilja att faktiskt göra det. Och alla kommer att naturligtvis tvingas kompromissa. Danny Hulda, hvað tekur nú við í Svíþjóð? Forsætisráðherrann hefur viku til að gera upp á milli tveggja kosta og hann hefur ekki tilkynnt eða þó hvort kostin hann ætlar að velja. Það er annars vegar að þingforsætin fái málin í sínar hendur og komi af stað stjórnarmyndin og viðræðum sem hann telur vænlegar til árangurs. Hinn kosturinn er því svo búa til kostninga sem myndi þó fara fram innan þriggja mánuða. En eins og staðan núna þá gæti Löfven setið áfram sem forsætisráðherra þrátt fyrir vantraustið? Tæknilega sé gætan það já og í síðustu kosningum þá fengu sósialdemokrattar, flokkurinn hans, flest atkvæði. Svo getur líka vel verið að hinir flokkarnir vilja nýta sér þetta tækifæri og koma sér í stjórn. En þessi ríkistjórn sem var að fá sig vantraust núna, hún var minnihlutastjórn tveggja flokka sem var bara með þriðjung þingsæta á bakvið sig og þurfti að reiða sig á stuðning þriggja flokka sem áttu ekki sæti í stjórninni. En að mynda stjórn núna í Svíþjóð, það er þið væntanlega ekkit auðvöldar heldur en að það var síðast? Nei, einmitt. Og síðast 2018 þá tók það heila fjóra mánuði og helsta ástæðan voru Svíþjóðademokrátarnir, flokkur sem þykir vera mjög þjóðvernisinnaður. Og eftir að þeir voru fyrstkjörnir á þing 2010 þá hefur orðið erfiðara bæði fyrir hægriflokkun og vinstriflokkun að mynda blokkir og ná meiri hluta í ríkisstjórninni og eftir síðustu kosningar þá voru Svíþjóðardemokrátarnir næst stærsti flokkurinn en þeir þykja standa fyrir útlendinga andú þannig að allir flokkarnir harðneita að vinna með þeim þannig að já, staðan gæti orðið flókin núna. Dani Hulda, takk fyrir og við ætlum að fara aftur heim til Íslands. Fyrirvirandi framkvæmdastjóri öldrunarheimila Akureyrar segir dapurlegt að Akureyrarbær segir sig frá málefnum eldra fólks á þeim grundvelli að rekstunni sé ekki arðsamur. Bæjarfulltrúi Akureyri óttast að þjónustan versni. Akureyrarbær skilaði rekstri öldrunarheimila til ríkisins í fyrra eftir að hafa greitt með þjónustunni árum saman. Reksturinn var síðan boðin út í fyrra og í vor tók einkafyrirtækið Heilsuvernd hann yfir. Á föstudag var 13 starfsmönnum sagt upp í hagræðingarskyni, þar á meðal framkvæmdastjóranum til fjölda ára. Hún kom mér svolítið á óvart, sko. Vegna þess að það ekki nema 10 dagar, 14 dagar, eitthvað svo leið, síðan ég satt á fundið það sem við vorum að undirbúa málin og allir voru að leggjast á eitt, bara sem hópur, en það hvert við værum fara á. Svo hef ég náttúrulega sjálfur verið að halda því fram að ég segi fram á að taka þátt í þessu nýja fyrirkomulagi og hafði svona ákveðnar væntingar og átti mér drauma það að það myndi gerast. En svo bara gerst þetta. Hann segir bæinn bera ríka ábyrgð á því hvernig fór. Málefni eldra fólks eins og margt annað væri fyrst og fremst sko samfélagslegt verkefni, ekki læknisfræðilegt verkefni, vegna þess að það að vera gamall er ekki sjúkdómur, sko, það er þroskaferli og það að þroskast í þessu samfélagi er það sem ég óska eftir. En það er dapurt þegar að ef að samfélagi, nærsamfélagin okkar, er að segja, þeir eru gömul, þeir eru ekki arðsum, þeir skilið ekki neinu, við hættum að bera ábyrða okkur. Það er dapurt ef að það á að vera neðustan. Oddvitar í bæjarstjórn Akureyrar sem ég ræddi við í dag voru sammál um að þetta hafi kannski ekki verið nein óska niðurstaða. Hún hafi eins og að verið óhjákvæmileg þar sem að ekki náðust viðunandi samningar við ríkið. En nú er þetta niðurstaðan búið að segja fólki og mögulega einhverjar skerðingar og þjónustu. Teljið þið ykkur ber einhver ábyrgð á stöðinu sem ykkur kom? Nei, það er nú bara þannig að hjúkrunarheimili og rekstur hjúkrunarheimili er á ábyrgð ríkisins. Og það er þaðan á fjármagn til rekstarins að koma. Það er ekki réttlætanlegt af okkar hálfu að borga 100 milljóna ár hvert með þessu rekstri af útsvarstekjum bæjarins. Við mátum stöðuna þannig að það væri algjörlega útilokað að ná betri samning og að ríkið ætlaði sér ekki að setja meiri fjármunin í þetta og þar af leiðandi var þetta fullreint vegna þess að við vorum búin að fara í úttekt og greina stöðuna mjög ítarlega og það sem við hefðum getað gert var að lækka laun, segja upp starfsfólki eða einfaldlega sinna ekki lögbundnum skyldum og við vorum bara ekki reiðubúin í það. Óttist þið eitthvað að þjónustan verði verri fyrir íbúa Akureyrarbæjar sem þurfa að nota þessi þjónustu? Auðvitað í skítrætum það. Það er nú bara einfalt. Tæpum helmingi 250 íslenskra blaða og fréttamanna hefur verið hótað eða ógnað í starfi og 6 af hverjum 10 hafa upplifað siðferði sitt dregið í efa. Lektor við Háskóla Íslands segir ekki boðlegt að fólk get ekki sinnt störfum sínum óáreitt.
Þetta sýna niðurstöður alþjóðlegrar könnunar sem að gera rannsóknar stofnuninni World Journalism Study sem að gerð meðal blaða og fréttamanna fyrir á þessu ári og greint frá í nýjasta tölublaði blaðamannsins. Þar segir að niðurstöðurnar sýni að hér á landi sé ástandið ekki frábrugðið því sem gerist í nágrannalöndunum. 47% íslenskra blaða og fréttamanna sögða sér hefur verið hótað eða ógnað, 60% sögða siðferði þeirra hefur verið dreigð í efa og 26% hafðu lentið því að persónuupplýsingu þeirra hafði verið dreift. Litlu færri eða 24% hafðu verið beittir þvingunum með orðum eða gerðum, 16% hafðu upplifað sátuseinelti og 12% hafðu lent í kynferðislegu ofbeldi að vera áreittir á þann hátt. 10% höfðu lenti því að nafn þeirra hafði verið notað í falsfréttir og þá höfðu 15% verið lögsóttir vegna starfa sinna. Menn höfðu svo sem sko, lengi talað og það er svo sem umræða sem þekkt að þetta væri að gerast, að öryggi hérna, blaðamanna væri meira ógnað að minnsta kosti heldur en hérna, mann áttu svona að venjast. Þetta eitthvað sem ástæði til að hafa ágjör af því að það eru þetta ekki boðlegt. Að fólk geti ekki sinnt sínum störfum, öðruvísi heldur en að hérna, eiga vona því að vera hótað eða síðferðið þitt og heilindi í starfið sífellt dregin í efa. Nánar verður fjallaði máli í Kastljósi í kvöld. Sigríður Hagalín Björnsdóttir ræði við Guðrún Hálfdánardóttur blaðamann og Jón Gunnar Ólafsson fjölmiðlafræðingum stöðuna á fjölmiðlamarkaði og blaðamennsku á Íslandi. Nokkuð að fólk reyni að komast inn í fatasöfnunargáma Rauðakrossins og taka úr þeim föt og ítrekkaða skemmdir í raunaráðum. Til stendur að skipta út hluta þeirra fyrir gáma sem erfiðara að komast inn í. Rauðakrossin rekur 120 fatasöfnunargáma víða á land. Í síðustu viku festist kona í einu þeirra í Breiðholti en komst af sjálfstæðum út. Helgina var brotist inn í tvo fatasöfnunarbíla Rauðakrossins. Þeir voru skemmdir og föttekin úr þeim. Þetta var í annað skiptið á stuttum tíma sem brotist var inn í bílana. Það hefur aðeins verið að aukast að fólk sé með einhverjum hætti að reyna að ná út úr gámanum hvort sem það er með því að spenna þá upp eða reyna að krækja í hluti sem í þeim eru. Þetta er við áttum okkur ekki alveg á ástæðunum við þetta höfum orðið vör við einhver dæmi þar sem fólk einfaldlega að reyna að verða sér út föt. Og það eru þá mál sem við reynum að meðhöndla sérstaklega ef við komumst að þeim því að Rauðakrossinn eru auðvitað með ýmsar leiðir, aðstoð og neyðaraðstoð hvað fatnað varðar. Þannig að við viljum bara fólk setja sig í samband við okkur ef það er í raunverulegri þörf fyrir föt. Í október í fyrra lést karlmaður eftir að hafa farið inn í fatasöfnunargám í Kópavogi og fest þar. Gunnlaugur segir að kjölfarið hafi neytendastofa og vinnu eftirlitið farði við gámana. Þeir eru með öryggisvottum frá Þýskalandi þaðan sem þeir koma. Þeir eru öryggir en við höfum verið að skoða möguleikana og setja svona sérstaka slá yfir gatið til þess að minnka þá enn frekar líkurnar á því að fólk sé raunverulega að reyna að fara þar ofan í og munum hefja útskipti á einhverjum gámum strax í sumar sennilega. Víða heim hafa orðið banaslýst þegar fólk hefur fest í fatasöfnunagámum. Gunnlaugur segir óvíst hvort að þeir séu samskona gámar og hér á landi. Ég þekki ekki hvort að þessi í gámum eins og okkar. Það eru þetta margskonar gámar í notkun og eins og segja okkar í öllu falli með þessa vottun og eiga vera öryggir. En já, því miður höfum við orðið vör við það. Já, þetta eitthvað sem þekkt annars staðar. Þeir bara ábyrgðu að fólk slasa sig eða fara ofan í gám? Við erum að gera hvað við getum, við erum með þessa vottuðu gáma, við erum með mjög skýra merkingar og það var bætt í þær. Byggingarefni hefur hækkað mikið í verði undanfarna vikur. Verð á ákveðnum timburtegundum hefur tvöfaldast. En þrátt fyrir aukin útgjöld halda landsmenn áfram að byggja sólpalla. Maímánuður sló öll met í sölu hjá húsasmiðunni. Smiðinir í Urriðaholti í Garðabæ létu veðrið ekki trufla sig, þeir hafa meiri áhyggjur af verðinu en veðrinu. Þeir finna vel fyrir því að verðið hefur hækkað. Það er allan 30% núna síðan á senst ári, sko. En það er alltaf nóg að gera sent? Já, já, allt brjólega bara, eins og ég segi, kemur nóginn, hringt alla daga. Árni Stefánsson, forstjóri húsasmiðunar, segist aldrei hafa séð jafn mikla sveiflur á verðlagi á timbri á þeim 7 árum sem hann hefur stýrt fyrirtækinu. Verð frá erlendum birgjum hefur hækkað 50%, svo hækkun hefur ekki farið öll út í verðlagið, meðal annars vegna þess að krónan hefur styrkst. Sigurður Brynjar Pálsson, forstjóri Byggó, tekur í svipaðan streng. Frá áramótum hefur hrávara hækkað 60%. Hann segir að hækkunin hafi komið fram á síðustu 2 til 3 mánuðum.
En er ekki erfitt að vera að gera tilboð í dag þegar að þið viti ekki hvað timbrið kostar eftir einhverjar vikur? Jú, það getur verið erfitt allan að þegar maður þarf að bíða í 5 mánuði eða eitthvað og allan maður þarf að gera vinnuna og en það hefur verið vilt sloppið hjá okkur eins og er. Forstjórar Byggo og húsasmiðunar eru sammáluð að meiri hækkanir geti verið í pípunum. Kórónufaraldurinn breytti stöðunni, minna var framleitt og birgðastaða minnkaði. Eftirspurnin hefur á sama tíma aukist. Vegna vandræða við timburframleiðslu í Kanada hafa Bandaríkjamenn sótt í sig veðrið á timburmörkuðum í Evrópu. Forstjórarnir segja báðir að ekki sé ástæða til að óttast timburskort. Eftir mikla sölu í fyrra birgðastaðan góð. Maímánuður var metmánuður hjá húsasmiðinni, alltaf 20% aukning í sumum vöruflokkum. Það stoppar ykkur ekki þó að þessi skýta veður? Nei, maður að láta sig hafa þetta. Þá að sjá hvernig viðrar á húsasmiði og aðra. Vestan og síðar, norðvestan, 5-13 metrar á sekund á morgun. Víða dálítil væta en léttir til suðaustan til síðdegis. Hiti 6-12 stig en alltaf 15 stig á suðausturlandi. Birta Líf Kristinsdóttir við frængu fyrir nánari við verið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Niðurstaða fékkst í sérriðil á EM Karla í fótbolta í dag. Stórsigur Breiðabliks á FH í úrvalsdeild Karla kostaði þjálfara FH starfið. Einn leikmaður Blika var fluttur af vellinum í sjúkrabíl. Og opna bandaríska risamótinu golfi lauk í gærkvöld. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá það helstu frétti kvöldsins. Hætta á útbreitum kórónuveiru faraldri hér á landi að líkindum liðin hjá. Að mati sóttvarnalæknis og væntanlega verður hægt að slaka frekar á takmörkunum. Hann varar þó við utanlandsferðum nema fólk sé full bólusett. Michel Ballarin, eigandi WOW, neitar að greiða 40 miljónar króna reikning þrátt fyrir héraðsdóm þar að lútandi. Engin merki um að félagi sé að hefja starfsemi eins og Ballarin boðaði. Fyrrverandi framkvæmdastjóri öldrunarheimila Akureyrar segir dapurlegt að bænir skuli skila rekstri hjúkrunarheimila vegna þess að þau séu ekki arðsöm. Bæjarfulltrúar segja ekki réttlætanlegt að greiða með þjónustu sem ríkinu beri að sinna. Mikil óvissa ríkir í sænskum stjórnmálum eftir að þingið samþykkti vantraust á ríkisstjórnina í morgun. Mögulegt frumvarp leiguhúsnæði var ásteytinga steinninn. Um helmingi íslenskra blað og fréttamanna hefur hótað eða ógnaði starfi sínu og fjórðungur hefur lent í því að persónu upplýsingum þeirra hefur verið dreift. Þetta sýnir ný könnun. Og sú könnun verður einmitt til umræðu í Kastljósi en við ætlum að víkja fyrir íþróttum, veðri og svo kemur Kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttirnar má alltaf finna á rúv.is eins og þið vitið öll. Verðið sæl.